Ассаламу алейкум, сайлы серджелер. Юа Қырым телеканалында қаберлер жанлы яйында студияда Эльвина Халилова чалыша ве бүгін мен сізлерні бойлы қаберлерінен таныш етем. Украина ве дүнияда милли байрақ күнінің хайдетілмесі. Қырым татар сияси мобюслеріне махкеме қарарлары илан етілді. Джамала Евровижн ер ярышы аққында фильмде иштирак етті. Бұл ведегер қаберлер бүгін кейінімізді. Бүгін милли Қырым татар байрақ күні қайдетілі. Байрам тедбірлері әм Қырымда, әм Украина қытасында кечті. Тәфсилатлыжа келіңіз левқамызда сейретейік. Сабадан Херсон шәр шурасының бинасы янында тантаналы шәкелді Қырым татар байрағы көтерілді. Байрақны юбилейный концерт залы янында да ерлештірділер. Азатлық мейданында есе ерлі сакенлер топлашты. У мене декілька прапорів вдома кримськотатарських і, звичайно, на кожен рік на свято біля нашого дому майорить кримськотатарський прапор. Це вже традиція, це вже стало традицією. Бу исе геническ 200 машина ишғал етілген Қырым иле меморий сыңырдаки чонгар ноқтасына келіп чықты. Передаємо кримчанам привіт, справжнім українцям. І хочу сказати, волиняни з вами і будуть боротися за Крим до останнього. Хочу наголосити на тому, що Крим – це Україна. І я гадаю, що найближчим часом будуть звільнені наші території, які наразі окуповані. Це Донецька, Луганська область, це Крим. Қырымға әң яқын олған ерде Украин ве Қырым татар гимнлері яңғырады ве байрақлар көтерілді. Байрақ күні арфиясында ешғал етілген Қырымда чатырдағының ең yüksek ноқтасына Қырым татар байрағыны көтерділер. Ми з друзями давно вирішили піднятися на чатирдах до Дня кримськотатарського прапора. Незважаючи на холодну погоду, піднялися і відзначили День прапора. Показати іншим народам, що ми є, що маємо блакитний прапор з золотою тамгою. Бүгін Қырымда милли байрақ күніне бағышланған тедбірлер олып кечті мұяда йоқ, бізге Құрылтай меркези сайлав комиссиясының башы Заир Смедляев айтып берді. К сожалению, уже 6 лет мы не можем праздновать день нашего крымско-татарского национального флага так, как мы это делали раньше. Нам не предоставляется центральная площадь в городе. Нам всячески препятствуют в проведении наших массовых мероприятий. Но, тем не менее, наши молодые активисты 3 дня назад выехали из Симферополя, и на протяжении своего маршрута они посещали ветеранов крымско-татарского национального движения, бывших политвязней советского режима. Все эти дни, понятное дело, что эти ребята были под зорким взглядом силовых структур. Сабақтан Қырым татар милли байрағы Украина тыш ишлері назерлігінің бинасы оғынде де көтерілді. Тедбір Украина милли маршындан башлады. Оңа 30-ға яқын инсан қошылды. Шанування кримсько-татарського національного прапора українською державою надають впевненість всім громадянам України, які живуть у тимчасово окупованому Криму, у відновленні державного суверенітету Української держави над Кримом. Қырым татар байрағы бірчоқ мемлекетлерде көтерілді. Бүгін милли байрағымыз Украина консуллықлары ве елшіліклерінің биналарын янында күн девамында елпірей. Литвания тыш ишлер назерлігінің бинасы үзерінде Қырым татар байрағы елпіреді. Байрақ ренглері Вильнюстеки Девлет тарих архиві бинасының фасадыны да яраштырды. Байрам күнінен Түркия ве Алжирде қайырлады. Алтын тамғанен Коктустеки байрақ Бельчика ве Финляндияда да көтерілді. Анда байрақ бойсун маған Қырым татар қалқының тимсалі олғаныны қайдетелер. Қырым татар байрағы Португалия консуллығы ве Италия елшілігінің фасатларыны да яраштырды.
Кырым татар байрақ күнүнө Таллин ве Варшавада да кайдеттилер. Бунин бераберликте Кырым татар байрагы Исвичредеки Женевада ерлешкен Бірлешкен Миллетлер Тешкилятынын Украин офисыны да яраштырды. Шымды исе бізлернен жанлы бағда Бельчикада Кырым татар диаспорасының башы Риза Асанов булынмақта о бізге анда милли байрақ күніне бағышланған тедбірлер ақында айтып бережек. Риза аға, селам алейкум. Бельчикада бүгін Кырым татар байрағына бағышланған насыл тедбірлер кечті? Бүгін өпсінде Брюсселда, Гент, Антверпен, Сан-Николас, Кортрик, везде были подняты крымско-татарские флаги. Везде наша диаспора сегодня подняла над своими домами эти флаги, плюс наш национальный флаг. Плюс наша молодежь, скажем так, с нашими национальными флагами гуляла по этим городам. Это было прекрасно, нас очень поддерживали, особенно украинцы, которые проживают на территории Бельгии. Все приветствовали. Ну и самое, наверное, главное, почему большое мероприятие произошло в Генте, потому что практически вся диаспора крымских татар на сегодняшний день является членами партии НВА, Нового Фламандского альянса, а столица Фландрии – это как раз-таки Гент. Поэтому основные сегодня мероприятия происходили в Генте. Это столица Фландрии, плюс судьба Фландрии и Крыма очень похожи, исторически похожи, поэтому у нас, наверное, больше точек соприкосновения, чем разногласий. Бугунули яптымыз біз, Аллаха шукур, все мои друзья-дипломаты, где бы они ни были, даже в очень-очень маленьких странах, сегодня даже в такой маленькой стране, как Босния, взвился крымско-татарский флаг. Но Аллаха шукур, такого, я думаю, еще нет. Когда весь мир, когда каждый крымский татарин, где бы он ни жил, в какой бы стране он ни был, он всегда с собой несет свой флаг. И это, наверное, самое главное, что у нас в сегодняшний день происходит, это огромный внутренний патриотизм, чувство достоинства и чувство любви к родине. Нас на сегодняшний день здесь уже достаточно много, просто не все могут, как бы так сказать, не все могут выходить на фотографии. Но на сегодняшний день в Бельгии, наверное, будет одна из самых сильных диаспор. Почему? Потому что не из-за количества, а из-за того, что здесь много людей с достаточно известными именами в Крыму. И те люди, которые... Çok sağ olunuz malumat için. Çok sağ olunuz. Hatırlatan bizden canlı yayında Belçika'da Kırım Tatar diasporasının başı Riza Asanov bulundu. Biz ise devam etemiz. Kırım Tatar bayrağı Rus esirliginden azat etilgen yanı kapı gemisinde de asıldı. Bayrak götürülüvü tantanalı surette Odessa limanında geçti. Yarında milli bayrak günü kaydetilmesi devam edecek. Aktivistler bunu boya ve fırçalarla geçirecek. Tafsilatlıca Nevbet'teki levhada. Тьмяні кольори, потріскані бетонні плити, розбиті краї, а на деяких ділянках фарба зовсім стерлась. Так виглядає величезний кримсько-татарський прапор на Оболонській набережній в Києві. Зображення 18 метрів завдовжки, 90 метрів вшир з'явилось тут ще 5 років тому під час акції «Крим – це Україна». Поновити його до Дню прапора вирішили активісти. Небайдужим пропонують зібратися о 9 ранку в суботу, фарбами забезпечать. З собою слід мати лише рукавички. Збір грошей на фарби та матеріали розпочали ще тиждень тому. Потрібно було майже 57 тисяч гривень. Охочих допомогти виявилось чимало. Десь години-півтори тому прийшов платіж, і він 100-й. 100 людей або компаній взяли участь у зборі
рівно. І це дуже символічно. Трохи більше зібрали, ніж планували. Так сталося, що залишалося ще 7 тисяч вчора ввечері, і раптом в кілька платежів ми перетнули цю межу. І надлишок ми вирішили використати наступним чином. Ми замовили пахлаву, ми замовили каву і будемо, тобто тут ми привеземо дім на колесах, в якому є плітка, в якому є вода, і будемо готувати каву, пригощати перехожих і давати їм можливість куштувати наші солодощі. Поряд з кримськотатарським тут і державний, блакитно-жовтий, який теж потребує відновлення. Ми не можемо уявити собі, як ми будемо відновлювати кримськотатарський, а поряд український, і ми його не зачепимо. Тому було прийнято рішення, що ми ставимо за мету відновлювати обидва прапори. І це є і була принципова позиція. Арсен каже, активісти сподіваються, що кияни, які прогулюватимуться набережною в суботу, теж захочуть допомогти. Наразі єдине, що залишилося, це допомогти безпосередньо у фарбуванні. Тобто це, перш за все, підготовка. З травою треба боротися, а далі ґрунтування і фарбування. Ісмет Сулейманов, Максим Терещенко, Суспільне, ЮА Крим. Ерджи Джамала Евровижн халқара ер ярыша қында фильмде иштирак етті. Голливуд йылдызлары ве ярышның ғариплерінен бірлей хада чығажаға қында ерджи ичтимai ағларда айтып берді. Джамаланы бұл проектке да кечкен сене белі режиссер Дэвид Добкин давет етті. Ерджи чеким мейданында Вилл Феррелл, Пирс Броснан ве Рейчел МакАдамс кебі белі йылдызларнен бір араға келді. Фильмде Евровижн ярышында иштирак етіжек олған Ирланд ерджилары қында икәйе етілі. And a worldwide audience of 180 million. This is Eurovision. Бұнен семен сағлықлашам Facebook сайфемізге хош олыңыз ве бұзылы олыңыз көрішкенде.